ay magabigat tayo. Kapapsa, kita yung nasangka na misa, yung tayo daw, tuwigan na agyaman, tigiti pamilya ka na gidaton, misa pagyaman daw. Suda consolation and precious Galindo, Reggie and Jubilin Galanco and family. Mr. Enesis Sabao and family. Marcelina Ordoña and family. Emiliano Javier and family. Natividad Colong. Gabriel Mandivaldes and Perla Vilor. Kastamen, nasasak kamay sa tayo mag-araran. Taligiti, nagpinatay, isuda o mag-pre-Ordoña. Emiliano Javier. Bernardina Soriano, Ignacio Soriano, Anita Calgorgonio Cortez, Romeo Cortez, Catalina Bello, and Sigismundo Bello, William Moore Gamuela Sr., Anuario Gamuela, and Ariel Lunano. Hintayon kay Jesus, iutoy ay bagi, puso na panayan, dayawin di agresar, Jesus ken paiserlini, daytoy puso ken pagini, Jesus ken paiserlini, daytoy puso ken pagini. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Iti Apo at kapumakatayo. Hasta mo, amen. Di man nagtutuloy tayo, nga panangarig na, panangdalos ti puso tayo, hindi tayo na ninaaldaw, hindi tayo na sanban na aldaw. Tutuloy tayo at talag iti Diyos, hindi naman nagaya, hindi naman nagparabo, hindi naman ang naasila. Iwan-iwan na tayo kumain, hindi naldaw-aldaw, panagbiyak tayo, kasantuan na tayo. Pagbabawian tayo na ditibas-basol tayo, nagkapag na kaikari tayo magkiralod, kaya dinasantuan ng miskaryo. Sika na ibaon, pagpapayang bagay pwede puso na babawi, Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Sika na imay tag na ibang dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Sika asitutugaw, iti makanawang ti Ama, tag na ibabawid na kami, Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman na kabalin na Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo itibiyag na agmanayon. Amen. Kumararap tayo. Man nakabalin na Diyos, nakapsot kami kapoti kinarasini. Ipaay mo kadi, tamapapigsa kami babaan di pa nagtuto o ti anak mo. Iso a Diyos, ken makipagbiat, ken makipadari, ken ka, ken ti Espiritu Santo. Iyag na na yun, na awan di gana. Amen. Iba-ibasan na agaw, iti libro ni Propeta Isaias. Dahil ito i-adipen ko ay anak ko. Ipinilit ken baka ay aywa. Inikak iti panakabalin ko, ket itik ng tuti kinayunteg kalit ti amin na nasyon. Dito ang pukaw, dintumet, ipigsat ulina. Ket dito ang bitla kalit iti kansala. Naasin to kalit iti nakapsot, ket tulungan ang to dagiti awang gawin na. Tignan to ti alalayon ang hustisya kalit iti amin at tao. Di nang ito pukawin tinamnama, minun iti tulet na. Kaya ipasnet na ang tuti kinalinteg di dala. Si gagagal, dili ti alay badaga, ang mga una iti pangusul na. Pinarso ti Diyos dali ti langit ket inugtan na ida. Sinukunan ti daga, ket ti amin apaswa iti labaw na. Inikang nga itigag ken angis dili ti alay iti daga. Kita, tunan ti Apo iti aditan na. Siyak na Apo, inayaban ka. Inikan nga iti panakabalin. Tapos kita ay mga ipakat ng hustisya iti daga. Sikat ti panakabalik, ang makikulag to karay iti amin at tao. Sikat ti panakabalik, ang mga iti lawag karay iti pamilyan. Lutang to ti panagbita iti bulset,
waya-waya ang tuloy ikinepiso, itinasip niya na panggaludan. Isa o ti Apo. Ti Apo ti silaw en salaman. Ti Apo ti silaw en salaman ko. Siya sino ti kamudel ko. Ti Apo ti sareked ti biyag ko. Siya sino ti kaamak ko. Ti Apo ti silaw en salaman. Nugaro pendak dagiti managdakates ako patayenda. Dagiti kabusog ko ti may tingkol en mapasan. Ti Apo ti silaw en salaman. Mulaw-lawan na kintel ang buyo at pangiteng. Uray daro pendak ang talay at laktaken kwan. Ti Apo ti silaw en salaman. Mamati at abayan ti pinagbiyak ko. Makitat ko ikinembang ti Apo kalagit at taon na. Ang talent ka ay ti Apo. Mamati ka at di mo paway ng namang. Ti Apo ti silaw en salaman. Dadaan ako magtungpal ibilbilin mo. Maray dayaw ti balikas mo. Maitan-tan mo tinagan mo. Maitan-tan mo tinagan mo. Ti Apo at ako mga katakayo. Di man na kayo waragawag pinasantuan ng Ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Inang aldaw sa Petitias na ti Paskwa, inimapan ni Jesus, idenbitan niya nga ili ni Lazaro, dahil di lalaki a pinagpungar na. Kinsa ka na anda, ti maysa pang gabi, nagserbi ni Marta, ken maysa ni Lazaro, anak isamo, ken Jesus, iti pananan, iti saan ang mabayan, nangala ni Maria, ti kagudwa ti litro, tinarangin nina, abang banglo, anaramit, ti pasik, anardo, imbugbog na, kadagiti saksakan na, saksakan ni Jesus, sana pinunasan ti buok na. Nagnonit tintero abalay ti ayamuom ti bangbanglo. Ngayang nagsao ni Judas Iscariote, ti manglipot to kelkwana. Maysa kadagiti adalan ni Jesus. Apay adiman na ilampo dahil ti abang banglo iti tallugasot apisos amaitad kuma kadagiti na panglaw. Kinunana. Sinauna dahil ito sana agapo tay sakit na dagiti na panglaw. Nuligat gapo taman na nakaw, kaya nagsipod ta isod agigtigam ti kwarta, mabalin na lati mangala. Ngayon kinuna ni Jesus, palubusan, bayang nga aramidan na daytoy, ama ipaay ti aldaw ti panakitanim ko. Kanayon nga adda dagiti na panglaw iti dennayo, ngayon saan akan kanayon nga adda at iti arpadyo. Ado kadagiti Hudyo ti nakadamag nga adda ni Jesus iti Betania. Iti kasta napantasatyay, saan laing agapukin ni Jesus, hindi pa'y kitapno kitain da ni Lazaro at pinagungan na. Isot gapo na ang nagtutulag dari di panguluin na apapadi, apatayan da ni Lazaro, tagapukin kwa na, ado kadagiti Hudyo, ti Simina, kadagiti Pangulo da, tanamati da, kay Jesus. Ti Ebanghelyo, ti Apo. Di Ebanghelyo tayo, Lunes Santo, mga tamot ipagtungtungan da ako Jesus ni Lazaro nga, ni Lazaro ke natay, kalpasan ti talong aldawan, nilinatamad niya ako Jesus na pinangungar na, mga tamot ipadamag ni Lazaro, hindi kalpasan nga natay, naman nga kadyay. Awang mo ni San Pedro ay dito si Biblia. Awang mo ni San Pedro ay dito si Biblia. Kaya man, minsan natin pa pala natilaki, naan niya tinakita na. Dapat tayo di panagungar ni Lazaro, ado kadagiti Hudyo, ti malis, na makikini ako Isus. So, napatayin da ni ako Isus, iraman damag ni Lazaro, taapaya, pamanatnag nga ro, naman nakabalin niya ako Isus, pamanatnag na iso na kaya natin mangyar kadang tinatay. Iso maura di bangkay niya ako Isus, dito tangdanan da pwede tinangalakan niya nata
Iginikalpasan na nagumaron ka, dagiti hudyo ka kaya na ilumag nga po Jesus. Taapaya, handa mamati ti panganungar. Kini umadun mo umalo, ti mamati kini Apo Jesus. Gas diya iso nga dagat Lazaro kini Apo Jesus. Agda ngabit ti diagda dito itapatayin ka maglaan. Yung dito napasama, iti pati papanda ni Maria, yung bukbok na tibang sa ni Apo Jesus, nagayang mo. Kanya ti senaryo. Ni Budas ko na di kailangan ilako ta anak. Dahil man ti gagawin ti sarikwa. Kaysa di gagawin ti panagserbi ti Diyos. Di ka ito tinapanglaw ko na at napangarmas na kadali tinapanglaw. Nang po naman niya po Jesus, kanda nga yung kadali tinapanglaw. Nang pika-adak kada kayo, mabilbilagan ko na. Una kayo so, ko na ni Dalit Mother Teresa, Calcutta. Dali din sa hindi ko na anya ti aramidam tapno tatno ang masulbar ti pagarti ito share what we had. That's the beginning ko na kasanong mabalbali kong pilubong kasan ti panangilipas mo pilubong ti misyon agserserbi ka dali ti napanglaw dali ti mabisbisinan dali ti straight children kung na I'd rather be faithful than to be successful ni Mother Teresa. Kung kanya kayo magkakabsat, tinagdakal ka palandiyan tayo. Adalat ka nagiti na panglaw, adalat ka nagiti mangiruruman, adalat ka nagiti mananggundaway, as latin ni Lazaro nga, kwarta natin pa nagkikita na pilugo, adalat ka nagiti haan na mamati kini Apo Jesus na di pampalunutan dati, bagbagi natin pa nakaitantan o, ngam namintindas na pagkat sabihin ni Apo Jesus, katali na kitpintuan na nga natugno. Kag nanayon ko na agaragiti agalat at kinapanglawahan tayo mabalin nga agkararag tayo kumasulbaron di amya kinapanglawahan adalat at didikra, adalat at kalamikad, adalat at failure tibiyat tayo nang di paglalabanan nusin no kaya kalinaig na napundukin niya Jesus uri adda didikra, uri adda na panglaw adda mangyuruman adda magbundaway talaga tayo di paglalabanan tayo di magbagana dito'y sino katali na ulata na dati ni Apo Jesus, ikikangitingitan ti panubo, ikikangitingitan ti riga, ikikangitingitan iti panakairoman, di dyan ibagbagan, sino katali na dati ni Apo Jesus. Gusto ni Maria, bukbuk na kung nanabayan nyo, palubusan nyo, ang nanayon, at dati na panglaw, noon siya at mabilbilan ng ikatak kada kayo. Kasi mutan niya kayo. Ano ang history ti tao dito ilubong? Ada nagbiag na si Babaknan, ada nagbiag na sikat, ada nagbiag na naturay, ada nagbiag na di adal, ada nagbiag na napanglaw. Common amin gaytan. Di sa lunsod, sino kadakwada, pinagtali na ipamati natin ang Diyos. Sino kadakwada, pinagbiag na ikarkarigatan na pinagsanto para tinya ang Diyos. Pauray umay tiniribok na natibka di pamatikan na mag-ubul. Uray umay ti panakayoruman na dati pamati kita nyo dati sa santo. Uray gibiyanda, initunda, insakripisyo da, gibiyanda, insabot da, ng handa na pukaw di pamati, nagkali na ujay, pamati. Kasi magkanya kayo, dali ka aramidin tayo. Data, kulibig, santuan na aldaw. Kasalumot di ba nagkali na pamati. Uray tinupungan ka, kasla handang maririn na. Kung kayo tumanol, magpasyon kayo tumanol, magpakal. May kabisa yung sama, hindi mo na radyo sa amin. Pinubig kami at talaga nga agulimot, awan mo na nagkakaroon mo kastuloy, tatanda, very secular tilupong tayo. Tatilupong tayo dito naka-niw-niwat tayo. Ipangragratsak tayo dito, pag niwatan tayo, awanin kaya agulimot. Nang kasanuman, di pa nagkalinag tayo, nga tayo na uray na rin tilupong, andala tayo kaulimot, di kaunggan. Bagari-ri na di kaunggan. Andala tayo pa nagpampanunod. May papalitipan nakapasantukin, uri maabat tayo. Kasano ba di pa nagkalinag tayo? Uri nakapsod tayo. Uri nga nagbasod tayo. Kasano ba na dirig na tayo at panang pampanungos, panang amiris, nagkalinag na napugno. Nagkalinag na ikarkarigatan, nagbiyak na nakalus. Nagbiyak na nasan. Iniratun mi
ito'y ayami, at taletang henga, parang aywan mo, sa saenek ni, iwanag mo, at taletang henga, singel ibiyami, waya, waya, ilem karami. Mararag tayo kakasatap na tayo pinili at atong tayo makaayo-ayo iti Diyos Ama aman na kabalin amin. Kaya ako wala na kumatay tinayawan ko rin na ilimang. Kaya may pahay pagkakayawan kang pagkakayaan binagan na. Kaya sa amin kapag-ibagan tayo, kaya katagupan, pinasantuan, yun. Ako kitaan ka na siya ayat na itinasantuan na daton ni gapo itataasim insaganang ti sakripisyo ni Kristo. Ipaay mo kadi ibunga na kada kami di agnanayon na biyak gapo metlaan ken Kristo nga ako mi. Amen. Iiapo at gapo matatakayo. Takas ka mo amit. Tag-ayo dalita puspuso yo. Nagdala sa sikagay, Yaman tayo, iiapo na Diyos tayo. may karikit rumben. Noon ay may kalikat rumben anong ni patay sa lakanan niya na kami iti amin na tiyempo ken Kristo. Agyaman kang ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin kadag nanayon na Diyos. Kanamin ti panagluto ti anak mo ipaay na ti biyak iti sa nalubungan. Ket tignayon na dagiti puspuso mi amang ibunan na itadayak mo. Kastaman at ilimay sawang abilet ti cross, ti parangaran na ti panangukom mo iti lubong, ken ti panagari ni Kristo anay lansay ti cross. Dakang ngarod apo, ken dagiti amin nga angeles ken sa santos, siraragsak kami amang idaydayaw ken ka ket namin. Santo, Santo, Santo ti Apo, ang Diyos ken ti amin napakaswa. Ilangit ken dagan na kulay pakaydayawang, dusa na ikabantuan. Madaydayaw ti umay tinagan ti Apo, dusa na ikabantuan. Putnoon ay Apo, abiig ka at inasanto, ket sika ti bugwayan ti amin at inasanto. Dawatin ni Marot, ti paay mo na Espiritu mamang pasanto kada dito'y adaton, tapno pagbalinan, gati paay mo ita kada kami abagin kandara ni Apo mi ang Yeso Kristo. Isu idisak bay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok nangalay ti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket tinunana alaen niyo ket mangantay amin iti daytoy kada ito'y tibagi ti sa mayawat o amay paay kada kami. Basta matakalpasan dahil di pa ng rabiida na nalay ti kalis na diyaman manintel ka. Sana intel ka dahil di disipulos na ket kinunan. Alain nyo ket kaminon kay amin iti daytoy kada ito iti kalis ti dara. Dara ti baro ken nagnanayon na tulag. Iso ang maibuyak ko ang maipaay kada kayo ken kada iti adora kat tao. Tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy pangilaglagit yo kanya. Di misteryo ti pamangati. Pagbayin ti puso ken ipakalaluan, inakam sa lapan sikarangan lubot sa kanunuan. Iti ngarot pa nang ilagit mi ti papatay ken panagmunga ni Kristo idapon mi ken kaapo ti tinapay ti biyak ken ti kalis ti pannakay salakan. Agyaman kang ken katayin paay mo ang maikarita mi nadalitoy saklang mo ket agserbi kang ken ka. Dawaten mi apo tada kami ang makirano iti bagikan dara ni Kristo. Pagkaykaysaan na kang kumati Espiritu Santo. Laglalipan kad apo ti iglesia manaysak na iti sa nalubungan ket parayrayam ti ayak na anadusan. Laglalipan mi ti Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papado. Laglalipan pay apo dagiti kakabsat mi pimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awaten kad ida iti silong taranyag mo apatakitaan daten kay tirupan rupa. Dawaten mi apo tay paay mo man takaasim kada kami.
Aramidam kuma may karitam amin iti agnanayon abiyat. Kat makirangot kang to, pinaindasatan na Virgen Maria na inati Diyos, ninagasat nga Jose nga esposo na, dali kinagasat nga apostoles, kaya dali amin na sa santo. Isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito itaga. Magikadwa kang tukad magkadakwada ang magitantan o ken magidaydayaw ken ka, dapo ken Yesu Kristo na anak mo. Dapo ken Kristo, sila kainsa, ken Kristo, ken itisilo ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, erok na imedan ka man nakabalin na Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ting gana. Amen. Hintay mararami ti Ama, kadwang tayo ti kararag na yung suro ni Apo Jesus kada kayo. Ama amin at sa langit, magalilayaw kumatilagan mo. Lumtay kumati pagkayam, matupal kumatinakay mo, ito'y labas at sa bilan. Itlem kalapang kalaw ito'y kikayan hindi patilayan lalaw. Pakawalan nagitibasul ni akas met pamakawan ni. Kadagiti nakabasul kalawan. Binamamay kalayan, ang isriso, sa nawakin bigan kaapo na isalatan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti ang tawni. Kat babayan ti panulong takaasim katatami. Kan kanayon pumalain, iti basol na ilisi kami. Ti amin ariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi, ti ginagasa tanang namarin mi. Ken iti yaay na Yesu Kristo ananisalakan kadakan. Kapupuan magkuray, ipanakabalin ng dayaw at panayon ng Diyos. So ako mi ang Yesu Kristo kinunang kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo. Kapya nga dapukan niya ti kadpo kada kayo. Saan ka nadagiti basbasol witi mingmingan, nulikat ti pamati ti ilasya, kadkas mayang nurot iti patayatan. Ipaay mo ka na si aasikan buwan at ikapiyakin panagkay sa si kang agbiyakin agari iti agnanayon nga awan di gana. Ikapiyat iapukan kanayon kumangat gana kayo. Ipaay kayo ti kapiyat itong dalmay sa kapiyat. Cordero de Diyos sa may kapitibasbaso ti lumo, kasya naman. Cordero de Diyos sa may kapitibasbaso ti lumo, kasya naman. Cordero de Diyos sa may kapitibasbaso ti lumo, interta ang tikapya. At ito'y ni Apo Jesus, ti Cordero de Diyos sa mga kapitibasbaso ti lumo, nagasat tayo anayaban, hindi dahil kayo kadayaan. Ako iyak may kaling may katanya, ibigay sa laysa sa ulo, may pagkasunod na katanya. Musika, iilan ako musika, isilaw di kamay kali, wow, serbi, ako musika, ikaw mandi, tas may dinamili na langit bigala, kasayo, maserbi ako narasinano, ako musika, ibileg ni, ako musika, isilawi, di kamay kari, nagserbi, ako musika, di kamami. Ay, abangan, mulay naranig Mahalubusan ti Diyos, grasya
nadi maibus, ibaga at bali awagus. Mararag tayo. Pusok na lang na kang kalinailing, kat babayan na narida makaasim, aywanan kumadagiti puso mi, anaidakon na si papasnen, babayan tinasantuan ang misteryo, tapno na ito'y sakramento, ti agnanayon na pan na kaisalakan, ngayon pakaamong, asya ayat kada kami, mapudman mi asalimed ngatan ti bunga da, babayan ti panlalaknit mo, gapuken ako Meso Kristo, anak mo at Diyos, di sa magipagbiyak dan magipagalikan tayo itimpo yung Espiritu Santo, Diyos nagnanayon na awan diing gana. Amen. Kararagan tayo di papati tayo, na rinyo man ng tikalkarida, mapag-arterism mastata, mapag-aro na iti itarkari, o iti mangidahulong nga tayo ko, ti artidosis tayo, hindi religious, sa tayo kumata tayo, di pa nagserbi iti simbaan na, at ako na ipuso ang serbi. Ti ako at ako makakatayo. Basta Muhammad. Isulan na kayo di man nakabalin na Diyos, ti Ama, ti Anak, ti Espiritu Santo. Amen. Ang pasan ko na Santo na misa, intayo ni ti Ayak, pen kapiya-piya ako. Salamat tayo. Saludungan tayo. Salutaris Bella Premotus Kyria, Darubun Ferocino, Omni Trino Predotino, Si Sempitem Vitam sine termino, nobis non et in patria. Amen.